thangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphi kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Sere saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. O jorano laimano sirikliya, ano naisingliya. Imang kupulung nukhung songchakha, bebak halano samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma layo. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Thopsa, thopsa khe twisani twirok le twijlang wngo. Thaisa, thaisa khe langmani kokrok le kothoma wngo. Nugwi tongbo romwi maya ha, muitu manwi bo kiphil maya ha. O swkang jotono thango, o kokno kubui ha sakao. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma layo. Uphil. গেছে, এখানে কাজ করতে গেছে আমার ছোট ভাই জেস্টিন হালাম। তে এখানে কাজ করছে, 7-8 মাসগুলা করছে। তে এখানে যাইয়া সেরা যে মারা গেছে যে, এখানে কেমনে মরছে, এটা তো কইতে পারে না। আর এখন জ্বর হইছে কয়, এমনি বকর চকর জ্বর হইছে। এরপরে যে হের পার্টনার হেলো কোনো কিছু জানাইছে না। লাস্ট পরে যে একজন মামা আছে, তাইনে আমরার লাগে খবর সবর দিছে। তে এখানে খবর টবর বাবা এরাও জানছে, জানিয়া সেরা এখানে তে সিদ্ধান্ত লইছে তে বাইরের থেকে কেমনে আনন যায়, এটাগুলা এখন গ্রাম মীমাংসা করে সেরা এখানে আনাইতেছে আর কি। এখানে কত মাস ধরে কাজ করছে? মানে 8-9 মাস হইব, বছরে কোন যায়। এর সঙ্গে কেউ আসেনি এখানে? এর সঙ্গে আছে, আছে, এর লগে থাকলেও এখন এরার নাম তো জানে না আর, কিন্তু এরা তো আর ঠিকানাও দেয় না। এটা আর কি। এই যে মারা গেছে, তাই বাড়ি বা গ্রাম কই? মারা গেছে যে, এটা বাঘমারা। কোন জায়গা পড়ে এটা? আমবাসা, ধলাই ডিস্ট্রিক্ট, বাঘমারা, আমবাসা বাঘমারা বলে। এখানে কি কাজ করতো এখানে তো? এখানে তো কি কাজ করে, এটা তো সঠিক তো কইতে পারতাম না। বা বউ বাচ্চা আছে না? হ্যাঁ, বউ বাচ্চা আছে, একটা মাইয়া আছে। কত বয়স, অনুমানিক কত হবে? বয়স তো 25-24 এমন হবে। আপনি কি লাগে? আমি তাইনের বড় ভাই। বড় ভাই। Tini haino hai Bangalore ni khoroksa chini Tiprasa takhuk Justin Halam bini langma chokha. Hwnkhe aboni bagwi bini dead body no Bangalore ni simi joto formalities rok paiye akonwi Bangalore Tiprasa haino hai borok chubakha, chini takhuk Dinesh Debbarma song, John Debbarma song haino hai. Hwnkhe borokni aroni simi dead body rohorkha, logi kebo kwrwi ba tei aroni simi je dead body ni mane je thanai thwinai borokni bini family ni borok oro phaikha, borok oroni mang kwthwino twlangwi thanglaikha. Hwnkhe tabuk aboni bagwino oro tini sokphaikha kisa borokno oro tamo khainai khaiya formalities rok joto borok abo siya phano wngwi mano, hwnkhe logi rwna bagwi ma phaimani. Lukurokno omo hai kok kwcharna muchungo, omo hai jara Bangalore kwbangma omo hai khe thwi phainai, waisa rok tubui maya wngwi tongo. Aro no sokmani omo hai ghotna bo khwnakha. Omo hai rokno, bomo hai lukurokno message rwna muchungo nini paithakni message. Tabuk emni khe je aro bo Bangalore bo, Bangalore hai kubuni city rogo bo je kuno borok thwikha hwnkhe aro no soknani ba samung rok painani abo aro bo tongo facilities. Twma hwnkha khe chini oro borok rokni je kaisa sentiment tongo je ani borok khoroksa thwikha hamjakma borok, khe bini paithak mwkhang phano nairuknani. Hwnkhe o abono muchungmani twino abono asogwino je aroni dead body no oro tubunani je aswk procedure kwbangma tongo, aro khorcha bo tongo nini 80 theke 90 hajar onek somoy lakh ni khorcha wng thango. Sudu dead body no aro tubunani bagwi simi se. Karon normal borok kwthang flight o kasoi nijeni responsibility nije nawi ne je phaimani bai kwthwi khoroksa kwthwi borok no aroni joto kisu formalities paiya hwnwi tubunani onek different tongo. Jemon nini aro police enquiry wngo, police rokni aroni nini clearance nango, hospital ni clearance nango, kwbangma amtwi hai chikon chikon procedure aro rang khorcha bo tongo. Hwnkhe phiya ba joto kisu kosto khlaimani pore phano amtwi hai khe dead body tubumani reason kaisa no je o nokni borok rok paithak mwkhang de nuglak no abono. Tabuk tini je thwinai Justin Halam bini bo bini bihik tongo tei bwsa chwrai khoroksa tongo hinwi khwnakha, bo aro Bangalore o samung khainani hinwi thangwi tongwi mani hinkhe sak hamya wngmani bisingtwi bini langma chokha. Hinkhe tabuk chini borok rok jodi mone khlai di kuno chukya ba ayangni rang puisa khorcha khlai maya amtwi hai somoi rogo wngkha khe chwng organization hoite phano pal sal kheno chubalaio. Ar jodi kuno khlai phano wngliya hinkhe arono onek somoyo sogwi yaphani ma pailwi ta. Hambai.